Phatlam i manaw ding a, tuni'n a kipahhuai sa, i biak Pa Pathian in a, ei bang hun hoih zang thei dingin a, Ngalzang khawmipite toh Lamka Bible College te, hun sawm a om bang kha, tua a tak a zang thei a i om ziakin a kipahhuai i sa a. A masa in kou hong kuan lamte kha introduction neuchik bawl kon sawm ding a, Bible School thu leh a hong kipat dan leh a bang hiam lamte chu, heutute om hi ven, amau hon gen ding ua. Hon thei kim vek lou ding ahih chiang un a, tu lel in a Lamka Bible College a kha, preacher chi, principal kha, Pau, Sir Pau, Sir Hingkhin Pau, amah ahi a. Huan a, teaching staff ahihleh, sinsaktu mah, hiai a, khat hong tel thei a, thum, principal toh tel in li ka nei ua, nih dangte, nihte kha buaina tuamtuam sepna vai ziakin a tuni'n a hong tel thei kei ua, himahleh Pa Pau, Sir Pau a om a. Om tuk kei chang hen la. Huan a student te a om thei, student kha, bangzah hiam ka hong tel thei ua, Pa Siam tel in a, i hausapu mah. Amah tel a kha student, hia Pa Siam i theihsa hileh, huan a i Gou Piang. Tu lel a Lamka Bible College a student. Huan a Ding ahi a, huan a Lal, naupa Lal. Huan a Muanthang, Muanginthang. Amah, hiai khawmi ahi a na theih bek uh ka gingta. Kou teng kha student. Huan a kei kha Mung, Suan Mung ka hi. Huai lam program tomchik neih ka hon sawm ua. A masa in a program pai ding dan ka hon gen ding a. Hun panna thumna i nei ding a, huai zoh chiangin a la khat i sa khawm ding a, la deih, la bu tawite'n a la tel, la deih i nei a leh, na hon gen ding ua, den chiangin a, thumna, panna thumna i zoh chiangin a, huai zom in a, thugenna saulou chini, thugenna hon neisak dingin a, i hausapu mah, i hausapa panin a thugenna hun saulou i om ding a. Huan a, thugenna pi i chi diam a sermonette, thutak thu lam a, Laisiangthou thu lam a, thugenna hun saulou, unau, Sir T. Ngulkhopau in a hon zang ding a, amau thugentute gel kha hong kizom di uh ahi a. Huan a, khawmipite apan hiam ahihkeileh, kalsuan, hiai outreach hon neite apan hiam in a, kam khat kam nih gen ut, bang hiam nei i om kha kei leh hun saulou, minute 2 vel khawng kha hun hon pe di ka hi a. Huaite'n a thugenna hun a hon zang nawn ding ua. Huai zoh chiangin a kha la khat sa khawm nawn leh ka chi a. Leh la tawpna la nih sa ding hi a, huai zoh chiangin a hun khakna, Valte Ginkhenpau, principal ahi a, amah principal ahihna toh hiai lai, Bible School, Bible College tungtang bang hiam, kam khat kam nih gen be nop a nei a, leh aman kha thumna a neih ma in a hun a hon zang ding a. Hun panna dingin a, hun panna thumna hon neisak dingin a, unaupa K. Siamchin. Amah hileh introduction den ka hon bawl kha kei a, tu lel a Dorcas Road a Khrist saptuam a ding a thumna nei di leh kawm ziakin a, Dorcas Road a Khrist saptuam te biakin a caretaker ahi. Huai mai kon zang in la, thumna in hon. Ahihleh, thumna nei ziang deuh ve. Pa van a om, tuin program tomchik ka hon neihna dite uah hon subuai thei ahihkeileh, bangmah buaina omlou a, a bul ka hon pat uh, a laizang a tawp tanpha nangmah deihna bang toh kituak a, ka hunte uh ka hon zoh theihna ding un, na ompihna, na kithuahpihna deihhuai tak mai hon ngen in, a sisan mantam a hon lei na tapa Jesu Khrist min na kiang ngen in ka hong thum ahi. La khat i sa khawm ding a. Te ni te a bei zen a. Hun te ni te a bei zel a. Sim lei pal un sawl bang hiam. Ka helmohna teng uh Ka helmohna teng uh Toupa, na siamna in a sawp siam. Hun mu nuam ung, hun mu nuam ung, na zaitha hatna muang in, na zaitha hatna muang in. A masa in a tukum Lamka Bible College a kihong pan a, Lamka Dorcas Road ah. Huai ahi, kei leng student in ka va pang a, student khat in. Tuni'n a huai Bible College a ka va kaina ah, Bible College a board te'n a, i khua Bible zilna toh kisai a, i khua a masa penpen a visit phak ding a hon sawmna uah hi Bible College Board te amau om kei mahleh Bible College Board te lemsakpihna toh hong kipha ahihmanin Board te tungah leng kipahthu ka gen a, huan a, hiai bang a hun hoih ni hoih hon pia a, hiai bang a kithuah khawm liailiai thei a i om uh hi, i Toupa Pathian un hun hoih hon piak manin Pathian tungah kipahthu ka gen a, huan a tuni a, Bible College a zil ka student pihte, ka zil khawmpihte, bangzah hiam in a hon zui ua, heutu nih toh, huchia ka vek ua, kua pha ka hi ua, kua tak pha ka hi ua, number a leng a tam pen ahi, kua sang a tam zaw omlou ahi. In, kipahhuai ka sa a, a gim mahmah di pawl bang leng ka om ding un ka gingta a, hiai ah ka heutupa uh om a. Huai kou lampang, huai teng hileh tam lua va gen leng leh a hoih kei kha dia. Hon theilou leu te leh hoihlou kha maithei. Ka khua ka tui te in a, a neu a lian in, hiai bang a Bible College te'n hun hon zatpih sawm ahi uh chia thu ka hon piak tou leh, neu a lian a Ngalzang khomi tengteng kisit om din kon gingta kei a. Hiai bang a thumang tak, kithuman tak i chi diam a, i paikhawm diau, nong paikhawm diamdiam ziak un leh, hiai bang a paikhawm thei ding a Pathian in a hun hoih ni hoih leh chidamna hon piak manin leng a thakthak in a Pathian ka phat ahi. Huan a, hiai, bangmah pi ka hon puak zou kei ua, kei a student himahleng a inntek pa leng hiai lam ah hi hong hi zel ka hihna ahi, nek ding, i nek khawm ding uh, taksa gil a vah kei leh kha, na leh kisem zou lou, bangmah kingaihtuah zou lou ahihman in a, den chiang in a, ei, nekkhawmna i bawl i nei ding ua, huan a i taksa hong vah chiang a kha, a lunglut i chi diam a, a om tual thei deuh ding, naunen luate ana pai tak uleh zong a piching deuh, a hul deuhte kha, kipawl khawm lai in a, chiamnuih bang i gen nop leh leh gen theih, Pathian thu i gen nop leh leh gen theih, khovel thu i gen nop leh leh gen theih, chih dan ahi. A Pathian thu gen tuntun in a, Khrist saptuam va suah vek ni chiam kuan i tha lou ka hi uh. Huai kha na thei di uai. Huai pen kha hilou. Hileleng Pathian thu a kikup khawm bang, Pathian thu a houlim bang na ut ua leh, huai hi hon houlimpih nuam lua ka hi uh, kon chi di. Kei bang leh, hiai khong a te sang a chu Pathian thu thei zaw kei chu. Hilele, tua Bible ka va zil uh kha kum kim khat phial pha ta din ka gingta, May kha kipan in a, huai kha ka kisot mahmah thou a. Bible zil nuam bang a om leleng, tu kou tam hi, kou hun 2027 April chiang a bei di ahi a. Kou zoh chiang a batch dang kipan thak nawn di, huai a zil ut bang i om lele tel theih di ahi. Nou Presbyterian te, nou convention te chek ngaihlouh neilou ka hi uh, kon chi di. Lamka Bible College ten kha ngaihlouh kineilou, saptuam a tuam hilele, huai Pathian thu sin di chu maw, saptuam kikhen a, ki bang khat ket sawi dante kei a, mi tengteng a ding a Pathian thu i thei uh hoih ahi. Theilou pi a lampi i paina di, lampi theilou pi a khualzinna lam a i pai chiang in a, lam diklou a i va pai khak leh i sau pai sim leh chu i kik nawn nang gamla sim ahih chiang a maw. Huai khong kon chi dia. Singngat apan a khel hong pai kha. Nidang a, i khua tan nou tu chiang a gari a bei ang ta leh pai ngap lou na kei ua ia tila. Kei kha i khua leh Singngat kikal a kei kia a, ka sikul kai lai bang a, kei kia hong pai sek ka hi a, lampi bang zui hial sek, huai chiang a kik nawn vongvong chih dan deuhte ka hi. Huchiin a tuni'n, biakna a tuamtuam kivuah mah leng, huai ah kha kikhenna om kei henla, Bible zil in a Pathian thu thei peuhmah in a, hileng huai kha, Bible College ten ka thil tup uleh hi'n ka thei a, tuni'n a tam ka gen kei dia, ka khua ka tuite'n hiai bang a hon na muak uh, na hon na muak uh kha Bible College sik leh tang in a kipahthu ka hon gen a, huai chu den chia leh principal, ka principal pa hon gen din ka gingta a, ama in kon gen lawk a, kei gen di tan chu om tham di a, thugen kisiam lua tel leh hi khol lou ahihman in a kon ban gen zel zul a, kipak ka hi, hichi ding mah ahi. Sawm khat i neih chiang a, lungsim khat, lungsim tuam khat neilou a, hichia i om khawm hi nuam lua, chi mai ni, kipak lua ka hi, ka khua ka tuite tungah, chih kha kon puang ahi. Tuin a, hiai chiang in kon khin di. Tuni Ngalzang khua ka theih panna ai doctor pa Liankhozam in Imphal a RIMS a kha medical doctor hong zil lai a, Ngalzang khua om ahi chih ka theih ahi a. Tu chiang kum 30, kum 40 bang a pha ta ding a. Ka theih nung, kum 30 nung a kha kong phak masak pen ahih manin a thupi ka sa a, huan Ngalzang khote hi na kituah dan uh leh na lunglual dan uh ka muh in a kipahhuai ka sa mahmah mai a, ka lungsim a kipak in a nuam a sa a. Huai ban in a, unaupa Khamkhasiam i hausapa hi Bible College hong kai kha a, amah hi khotuam a kipan a hong kai masa pen ahih manin a, amah khua hi veh di chih tuh, a chana in Bukpi hiam, Singngat hiam a kipan hong kuan leh leh, huchia hong kuante kha a banban a khua uh college te'n a va ban veh di chih kha ka program dan uh ahi a. Huaiziak in amah hi khotuam a kipan a hong kai masa pen ahih ziak a amah khua hong pha masa pen ka hi uh chih bang leh na theih uh ka deih ahi. Hong maw ka hong pha hilou, ahihkeileh aman hon chial ziak hilou in a, kou program himhim maw, kou bang i chi dia, ka thil tup dan himhim uh ahih ziak a tu ban leh, koi khua khua hiam a hong kai om ta leh, amau khua kha va visit zel di maw. Huchi bang a kho dang hong, Burma bang lam a kipan hong pai Haichin chihte huang bang hong kai ta leh leh Haichin khua va veh di chih dan a, huchi dan program ka neih himhim ziak ua kong phak masak pen uh ahih man a, phak masak pen thei dia na om uleh kipahhuai lou tel. Maw, nak lungkimhuai lou mahmah leh nak nop lou mahmah hi chih kha kon theisak nuam a. Tuni in a eite i chi ding a, i vek un a, ahihkeileh ei mite'n i chi diam a, thil i theikhial simsim nak a, ahihziakin theikhial chihna va kimohsak leng lah, va kimohsak thei luat hi khol lou. Ahihziak a lah theikhial bang i nei sim nak a. Huai tuh bang hiam i chih leh, i Bible in leh, i Bible ah leh a kiletkhelh ziak a kha i theihkhelh uh om hi in a, ka mu a, laibu tuamtuam ka simnate a kipan in a. Huai om tuh bang hiam i chih leh, Toupa thumna i gen chiang in a, Ka Pa uh van a om, na min kizahtak hen, na gam hong tung hen, i chi uai maw. Hileleh English a, Thy kingdom, na lalgam hong tung hen, na deihlam van a a kihih bangin lei ah leng kihih hen, chi ahi maw i thumna uh kha. Huaiziak a Pathian lalgam hi van a omlou in a, Pathian lalgam leitung a om ahi a. Huai Pathian lalgam a Pathian deihdan hih di chih kha i nget uh na na hi ahi ve. Maw, huaiziak a huai kha i nget kha theikhial kha hi diam? Maw, i nget dan banglou a kha ngaihdan nei kha hi diam chih bang kha i ngaihtuah ding un deihhuai ka sa hi. A ziak hi Pathian lalgam chi maw, en i ei pau a kha diklou na in chin i na gam chi mawk hang a, na gam a chih mawk pen kha a dik bel dik in, ahihziak a English toh dan hi leh bel na lalgam chi leh bel i theihsiam dan khat hong om dia hi maw. Huchi mah bang a vangam chi a i Bible in kha vangam chi pahpah mawk in chin maw. The kingdom a chih peh kha vangam dan a gen pah mawk. Tua et sa na de Jesu gintak leh vangam tung tou pah di hi leh kilawm dan a kha Bible in, i Bible in hon hilh mawk ziak a kha i ngaihdan maw, mihingte'n ahihkeileh ei Paite lam deuhte'n a i Bible dan dungzui a kha i ngaihdan kha bang i chi dia, ngaihkhelh simsim. Dik chiahlou, dik chiahlou chia lah a diklou pumpi chu hi tuanlou, a diklou chi, diklou, dik chia va lak dia lah i zat dan pen dik khin chiahlou chih sim dan khat in a a om a maw. Huaiziakin huai bang hi Bible College a ka kihilh dan uh leh ka kisinsakna uh ahi a. Huai mah bangin nou leh hiai tungtang thu a kha neu kha bangzah hiam na theih zek uh deihhuai ka sa. Huai omdan chu bang hiam i chih leh Pathian lalgam maw, Pathian lalgam leitung a om a, Pathian lalgam a om a, huai a Pathian deihlam hih di chi ahi maw. Laisiangthou i Toupa thumna in hon hilh dan kha. Van a bel Pathian deilam hi khin ta ua, ei van a omlou hang a mihing hiang a, ei tenna leitung hi a. I tenna mun a kha Pathian deilam hi theihna di lampi bang ahi hiam chih kha Pathian in a kong hon honsak in a, a tapa cross a hong sisak in a. Maw, a sihna, vui a omna, a thohnawnna, gingtate kha, huai a lalgam a om ding a Jesu'n a tanchin hoih a hon sam. Ahi maw. Huaiziak a a tanchin a hon sap, a tanchin hoih a hon sapte kha saptuam i a. Tuni'n a Jesu sihna, vui a omna, a thohnawnna, gingta peuhpeuh saptuam i ve ua hi maw. Huaiziak kuamah kikhen thei omlou hi maw. Jesu sap utlou na om uleh chu thu tuam hi dia. Jesu sap ut hang a, Jesu lam naih duamduam i hih chiang a, Jesu sapna nana tu unau khat i hi chih kha i kimangngilh lou. Ahi maw, ka deih pen uh lah, deih ka thil tup uh ahi maw. Huaiziakin Jesu sap hi vek i hi a. Jesu sap lou kuamah omlou hang a, Jesu sapna zui nuam ngen hi hang a, Jesu sapna bangbang a kha gamta nuam ngen i hih man a, a lalgam mi leh sa hih ut a Khristian i hi ve ua leh maw. Huaiziakin Pathian lalgam mi leh sa hih ut a Khristian hi hihna kha, a deihlam leitung a Pathian deihlam hi a, huai a deihlam i hih bangbang i sih chiang a, aman maw, Jesu'n a, nou a dingin mun bawl in ka pai dek maw, ka Pa inn ah omna tampi a om. Tuni'n a Jesu leng vangam ah inn mun neilou ei voi maw. Huaiziak a tuni'n a leitung a mi hausa pen in leh vangam ah inn mun nei zou kuamah omlou ei maw. Hausa pan chu hiai a khua a sat a, khua a nei zou a. Himahleh vangam ah inn mun khut pek chiang leh neilou ahi maw. Huaiziak a hausapa saptuam bang na kichi khak uleh vangam ah koi a hon koih dia. Maw, Jesu kia, Jesu leh inn mun neilou a, a Pa inn mun a, a sapte tenna di va bawl. Va bawl khin dek ta, bawl khin simsim ta maithei. Huaiziak a hong pai nawn dek ta maithei ahi maw. Huaiziak a Jesu'n leh inn mun a neih kei leh hiai leitung a saptuam bawl thei kuamah omlou ahi maw. Huaiziakin a kuamah mihing tung a i kingak lou ding uh, Pathian tung a i kingak ding uh, Jesu Khrist sap hih i ut chiat ding. Jesu Khrist sap hi a, a lalgam khua leh tui hi a, huai a Pathian deihlam i hih theih bangbang mihing in i dam sung a maw, Pathian deihlam hi a, i sih chiang a, huai a tangtawn lalgam a lut ding a kha kisa chiat ding in a ka hon chial ahi, ka kipak e. Tangtawn dai thilte a kinga a kinga in. Hamphathuai lua muanna kei a hi. Hamphathuai lua muanna kei a hi. Tangtawn dai thilte a kinga in. Dai thilte a kinga in. Kinga in, kinga in. Kinga in, kinga in. Lauhuai thil teng pan bitna muanna muang in. Muang in. Kinga, kinga in, kinga in. Tangtawn dai thilte a kinga in. Dai thilte a kinga in. Pi hun hong pe lou chiang a, thugen tomte hampha, thugenna tang zel e, chi a dong hi maw. Kipahhuai ka sa, Pathian hoihnate tang a, khovel hun buaina, ahihkeileh sih leh man tuah theihna khovel hun mahleh, hichibang omna hun hong thawl tak, hong pia, biak Pa Pathian toh kipahthu ka gen masa hi. Khomi, Ngalzang khomi sih leh tang a thu hong gen ding ka hi a. Tuni'n a kipahhuai ka sa, i hausapu hong pai dingin, ankuang lui din an ne khawm di chih thu ka zak in a, lamdang ka sa a. Aw, bang puak di lou ka na chi a. Mi leh patau sim a, patau chia chu lau thawng lam pang hilou zaw na. Tun a, hong tun leh kipahhuai ka sa pen mahmah a. Tuni'n a hausapu leh student a lawmte leh sinsaktu leh principal, amaute tungah a masa in kipahthu Ngalzang khua leh Siktang ka gen ahi. A huan a, nong itna, hausapu nong itna te thupi ka sa a, na lawmte toh hong pai leh la singpi om nang hun mahmah ka sa, himahleh a khua tuite ngaihna in a, a neu a lian, i Laisiangthou bang siam chi leh, naute aw, thu kian nit kei ni, lei kian a nit sam hi kei hen, thil hih leh si taktak hi zaw hen, a chi bang leh tuni'n a, a taktak a, khalam a leng hong bak uh chin a, salam a leng nek ding hong bak te ziak in kipahthu ka gen nawn ahi. Kipahhuai ka sa, hon tou chik a ding zong a tampi kong gen kei ding a, hiai kong gen ding ka kipak lua uh ahi, chih kong thukhak uh ahi, dam sawt un. Ankuang tunga kipahthu genna i nei mah deuh in a, hun kemtu in hon gen mah bang tamlou kon gen ding a. Lamka Bible College toh kisai tamlou i hon gen thak leng ka chi a, i hausapu hon gente banah. Lamka Bible College kichi ahihleh tukum in a hong kipan pan a. Ei thahatna vuak a i hih zoh louh thil tampi om a, huchia i dungzui in a Pathian deihsakna leh tuipi gal lam a unaute deihsakna ziak in a, nidang lai a Sunset School of Preaching khong ana kichi tu chiang in a, Sunset International Bible Institute, huaite toh tuni in a pangkhawm in a, a min ding leh nou deih bangbang phuak thei na hi ua chih ziak un a, a tual suak deuh chin a Lamka Bible College ana kiphuak a, huchia hong kipan ahi a. Tuni in a, ei hausakna kia a i hih zoh louh khenkhat amaute tungtawn a, ban a pilna siamna tam ana tuan kha zawte'n a, amaute'n a, pilna siamna tampi Bible thutheihna a, subject toh kisai a, amau sinsakna sate Laisiangthou toh kituak ahi chia, ana sinsak ngitngel uh, nget uh, kum 60 val ana sinsak tak uh, huai thute tuni a eite lak a sinsakna pe sawn thei ding a teacher khat a ka om manin leng ken kipahhuai ka sa a, hichibang a ding a hon latu board te tung a leng kipahthu ka gen a. Tuni a i nekkhawmna pen hi, hiai Lamka mun a om Lamka Bible College in a board te kiang a zin uthuai a, inn tamlou tellou, mi leng tamlou tellou ahihleh, an bang va kin khawm leh bang a chi dia kichih chiang in a, kiphal mahmah in a, a hoihlou ve leh chi in a, inn meh man ding hita ve, pai man a thautui man dite hita ve, a poimoh bangbang a zat ding chi in a, a kingen zah a hon pia ua, kipahhuai sa a, tuni in a, a thakthak in a board te tung a kipahthu i gen a. Huan a i khosung hi, khantouh lam manoh a zel a, hausapu tungtawn a panlakna hong om ding i deih mahmah mai a, salam a leng khangtou a, khalam a leng khanna thupi tak tua sang a thupi zaw, hun paisa sang mah leh thupi zaw a hong om ding deihsak mahmah in a Lamka Bible College lamte'n deihsak thu ka hon pia uhi. Tuni a i nek di tak di pen, limtak vahtak a i nek ding in a, deihhuai sa huai ding in a, a thakthak in kon chial a, a huantute leng khotual a meh huan siam pipi, a siam pen teng in ana kitel khia hi ding i man in a, lungdam huai ka sa, kipahhuai ka sa a, huaiziak in a limtak leh vahtak in i ne ding a, inn lam a tawi ut, gam kuan khia bang i om zenzen leh leng, a om naknak leh tawi thei ahi. A om kei leh bel, gen theilou ahih chiangin huai bel thu tuam hileh maw. A om leh kha, kisuanglah hetlou a tawi thei ding ahi, chih leng i gen a. Huailou in a, Pathian in hun hoih hun pha hon piak zel lamen in a, nou bang in leh non na ngaih zel uleh, kou bang in kha, a vangkim bang a leh hong hoh zel poisa lou ka hi uh. An pen om gige diam a chih bel kigen thei nailou. Chih toh i gen se ding a. Singpi tui lum bek bel, hong hoh thei leh bel om ding ngaihsun leng maw. A zohna ding in a, i khosung mipite lak a upa Chingkamte bang hiai a, i thugenpi, unaupa T. Ngulkhopau bang, i hausapu Pa Siam bang, ken chu U Siam ka chi a, U Siampu ka chi a. Amaute toh hitaleh, koute toh hitaleh, a houlim ut i om leh an nek khit zoh chiang a, houlim theih i hi chih hi a thakthak in kon gen lang ut a. Huailou in a, inn lam a omte leng tuni in a, lehkhabu sim theih di ka hon pua ua, laidal pan chikchik ahi a, inn chia hong vak suak a, hong hawm sawm ka hi ua. Den chia hiai a kipiak theih thou hileh leng, na inn uh bang leh hong mu ut vek thou ka hihna uh ahi. kong dak di ua, lehkha bang leh hong hawm kha ding ka hi uh. Huaite hi tutmuang a, meikiang khawng hitaleh, sun nisa lumawi kawm khawng hitaleh na man hunhun ua, ana sim a, Laisiangthou in bang a chi a chihte bang ana sut thak a, ana enkhawm ding in a ka hon chial thakthak ahi. Tuin a ankuang tung a kipahthugenna ken ka hon nei di. Van leh lei leh a sunga om tengteng siamtu ka biak uh leh ka belh uh Pa Pathian hing leh siangthou. Tuni hun hoihtak chik bangchik hiam apan a lunggel ka neihna mun uh Ngalzang khua damtakin Lamka Bible College apan hon tun a, khomite leng dah leh lusun hiam ahihkeileh lungngai vungvung a na omlou a, kipak tak mai a kimutuah thei a om a, hausapu deih hoih thohhuai tak bang leng ka lak ua hong tel a, hichibang a hun nuam tak mai ka zat theih ziak un na min thupi phatin kipahthu kon tun uhi. Pa Pathian, tuni'n a na tanchinhoih thu pansan a saulou chik thu hoihtak hong kigente ziakin leng kipahthu kon tun uh. Pa van a om, tuni a ka kimuhkhawmna san uh hi, hichi ding mawng, khachi ding mawng chih a om kei a. Hiai a khotualte toh kimeltheih a, kitanau sem a, hausapa tungtawn a kou a va hohte toh khotualte bang kimeltheih tuah a, kinel a, tunung chiang a, Lamka thuam ah hita ve, kholai ah hita ve, ahihkeileh gamlak ah hita ve, khosung ah hita ve, ka kimuh hun ua leh kingaina thei ding khop a kimeltheih ding a, chi a, hichibang vai ka sawmte uh hi, hiai tan non pi manin a thakthakin kipahthu kon tun uhi. Pa Pathian, itna ankuang ka chi mai ding uh tuni'n a, ankuang bang sawkhawm ka sawm ua, hiaite ngei leng non vualzawlnate tungtawn a thil piang khia thei chih ka theih man un na min phatin kipahthu a thakthakin kon tun uhi. Hon hihsiangthou sak inla, a neu pen apan a lian pen tan a ka nek khempeuhte uh ka sung ka lai uh taksa leh sisan a dia hoihna, hatna hi a, thauna, mamna hi dingin hon vualzawl in chi'n kong thum uhi. Maban ah Pa Siangthou, pha na sak leh hiai khua hi khomite toh kithuahkhawm zel thei a om a, a biktak a na tanchinhoih thute bang kikum thei ding a hun hoih non piak ding bang ka hon ngen lai uhi. Hiai khosung taksa lam mahmah in leng vualzawl inla, chidamna pia inla, hausapa ngei leng vaihawm siamnate pia a, a lungsimte nangman zatsak a, huchi a, hiai hausa in a, a khomite it mahmah a, tunung chiang a kho kithutuak tak hong hitou zel thei dingin amah zang inla, a mite a sate leng ompih in chi'n ka thumsak uhi. Pa Siangthou, mihingte'n deihse lua chia ka gente uh bang ngaihdah khak theih a om a, ahihkeileh nangmah deihlouh dan leh a om kha thei, huaite tengteng hon ngaidam inla, koute leng kingaidam tuah thei din hon ompih inla, ka gen dik uh leh a hoihte khempeuh nang thupina tang a, koute a dia ki-itsemna hi dingin hon vualzawl sak in chi'n kong thum uh. Ka nek ka dawn dingte tengteng uh a thak a non vualzawl di deih in leh, tuni a ka kithuahkhawmnate un hi, tunung chia ki-itsemnate a hon tutna ding a na ompihna, na vualzawlna deih in, tuate tengteng na tapa ittak Jesu min in kon ngen uhi. Amen. An thuk ve ua bang si dan. An nek kipan ta. Maipuang tui mawl toh. Mai U Pau leh hoihtakin kon la di. Dunglam maw. A nek in aw. A nek, a nek. Go. Hoi. Nang leh an ne dek maw? An ne dek maw ki ve. Nang sa ne thei maw? Malta me hawmtu leh fel e. An hiai lam maw. Nek lim chiat ni leh.